הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת סוכה דף כ"ד, 21 שורות פון אויבן. פאר איין רגע מיר איבערגיין די סוגיא פון פריער, אז מ'זאל קענען ווייטער ממשיך זיין. אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע סוגיא א מחלוקת ר' מאיר מיט ר' יהודה, אז א מענטש בויט א סוכה, ער מאכט צוויי ווענט, און פאר די דריטע וואנט לייגט ער אראפ א בעל חי, צי מ'קען רעכענען א חיה, א לעבעדיגע באשעפעניש פאר א וואנט פון א סוכה. איז ר' מאיר זאגט מ'קען נישט רעכענען א וואנט פון א סוכה, איז דא א מחלוקת אין ר' מאיר, א א מחלוקת ר' זירא מיט אביי, וואס איז די טעם? ר' זירא זאגט שמא תמות, פארקערט מיין איך, אביי זאגט שמא תמות, און ר' זירא זאגט שמא תברח, ס'וועט אוועקלויפן. איז לאמיר זען, איז בין למאן דאמר פרעגט די גמרא אזוי, בין למאן דאמר, 21 שורות פון אויבן, בין למאן דאמר סיי לויט אביי וואס ער זאגט אז די טעם פון ר' מאיר איז שמא תמות, און בין למאן דאמר סיי לויט ר' זירא וואס ער זאגט אז די טעם פון ר' מאיר איז אז א חיה איז פסול פאר א וואנט שמא תברח, איז משמע אז מדאורייתא בעצם איז מחיצה מעליא היא. על פי דין תורה איז עס א מחיצה נאר ורבנן הוא דגזרו בה, די חכמים זאגן אז מען קען דאס נישט נוצן פאר א וואנט, נו אויב אזוי אויב מן התורה איז דאס א גוטע וואנט אלא מעתה איז לר' מאיר ווען מען נוצט א בעל חי א פאר א צודעק פאר א קבר תטמא משום גולל זאל איך זאגן אז ס'ווערט א גולל? אונז האבן דאך געהאט אויבן אלמה תנן. משנה זאגט אין מסכת עירובין אז רבי יהודה מטמא משום גורר, רבי יהודה האלט אז א בעל חי איז א געהעריגע כיסוי פאר א קבר, ר' מאיר מטהר, ס'גייט נישט אן ביי דעם טומאת גולל, אז ר' מאיר זאגט אז ס'איז נישט דא קיין טומאת גולל איז דאך משמע פון דעם אז דאס וואס ער פסל'ט עס פאר מחיצה אדער פאר א לחי בר א מבוי אדער פאר א דימית. ר' מאיר זאגט אזוי, א בעל חי קען נישט זיין נישט קיין וואנט פאר א סוכה, נישט קיין לחי פאר א מבוי, נישט קיין דימוד פאר א פאר א פאר די פסי ביראות, און נישט מטמא משום גולל. איז ווילאנג דו זאגסט מיך סוכה, מבוי, פסי ביראות, קען איך פארשטיין, בעצם מן התורה, אקעי מן התורה רעדט מען ביי סוכה, בעצם מן התורה איז א מחיצה ביי סוכה, די פראבלעם איז שמא תמות שמא תברח, ביי מבוי, ביי די אלע זאכן האבן מורא אז עס וועט ווערן אויס, אבער גולל לקבר? פארוואס זאל נישט זיין קיין מטמא משום גולל? איז אלא מאי, זאגט טאקע די גמרא אנדערע פשט ר' מאיר, אמר רב אחא בר יעקב, נישט אלץ שמא תברח שמא תמות שמא תברח, קסבר ר' מאיר ר' מאיר האלט כל מחיצה שעומדת ברוח, אויב די גאנצע מחיצה שטייט דורך לופט, אינה מחיצה, ווייל ער דארף דאך זיין א מחיצה, א מחיצה דארף זיין א דבר שיש בו ממש, לופט איז דאך נישט קיין זעבארע זאך, ס'איז דאך נישט קיין, אזוי מער ווייניגער אביסל ווי א רוחניות'דיגע זאך. נו, א מחיצה קען נישט זיין פון לופט. איכא דאמרי אביסל אנדערש די לשון, אמר רב אחא בר יעקב קסבר ר' מאיר, כל מחיצה שאינה עשויה בידי אדם, א מחיצה וואס איז נישט געמאכט געווארן דורך א מענטש, אינה מחיצה, נו א בעל חי, ווער שטעלט אים אוועק? איך מיין די די לופט, די רוח חיים פון אים, די לעבעדיגקייט, דאס האט דאך נישט מיט מענטש צו טון. אה, א מחיה, מ'זעט א קאפ ליגט אין פלעיס. נו מאי בינייהו, איכא בינייהו דאוקמה בנוי טפוח. אז דו שטעלסט אוועק א אויפגעבלאזענע זאך, א וואנט וואס שטייט א בלון, איז למאן דאמר מחיצה עומדת ברוח אינה מחיצה. ווייטער, הרי עומדת ברוח, איז דאך עס א פראבלעם. ער שטייט דורך לופט. אבער למאן דאמר אינה עשויה בידי אדם אז די גאנצע זאך איז אלס די בעל חי, אבער אז מען בויט אויף א שיינע א שיינע סינערי פאר א פלעי פון פון לופט, כ'ווייס א מחיצה אדער עניטינג פון א שטייעדיגע זאך פון לופט, איז עשויה בידי אדם, א מענטש האט עס געמאכט, ביטער שווער געארבעט פאר דעם. זייער שיין. זאגט די הייליגע גמרא דף כ"ד עמוד ב', אין אין די ברייתא וואס האבן געהאט אין די פריערדיגע סוגיא יואליש, האבן מיר געהאט דארט א מחלוקת ר' מאיר, ניין ר' מאיר זאגט מען קען נישט נוצן פאר א וואנט פון א סוכה אדער פאר א א לחי פאר א מבוי אדער פאר דימוד ביי פסי ביראות א בעל חי, און רבי יוסי הגלילי זאגט דארט אמר מר משום רבי אמרו אף אין כותבין עליו גיטי נשים, ווייסט וואס נאך מען קען נישט טון מיט א בעל חי? מען קען נישט אפשרייבן א גט אויף די הויט פון א פון די רוקן פון א קי און זאגן פארן פארן פארן. פארן פרוי דא האסטו הרי את מגורשת לי דא האסטו דעם. פארוואס טאקע נישט? מאי טעמא דרבי יוסי הגלילי? דתניא שטייט אין די תורה וכתב לה ספר כריתות, וואס טייטש ספר? אברעמל. ספר. אין לי אלא ספר, א זאך וואס שטייט אויף א ספר, אויף א פארמעט. מנין לרבות כל דבר אז ס'איז כשר צו שרייבן א גט אויף יעדע סארט זאך. תלמוד לומר וכתב לה, שרייב איר. שטייט עקסטער וכתב לה. ונתן בידה ספר כריתות וכתב לה, כתב לה מכל מקום. נו אויב אזוי אז ס'שטייט שוין וכתב לה, איז דארף נישט זיין דווקא א פארמעט. נו דעמאלטס פארוואס איז כן מה תלמוד לומר ספר, וואס זאגט די תורה ספר וכתב לה, וואס איז לומר לך מה ספר דבר שאין בו רוח חיים ואינו אוכל, אף כל דבר שאין בו רוח חיים ואינו אוכל. אבער אז דו שרייבסט א גט אויף א רוח חיים אדער אויף א עסן, איז עס בכלל נישט קיין גט. דאס איז די מקור פון רבי יוסי הגלילי. און אז אונז פארשטייען מיר שוין רבי יוסי הגלילי, יואליש, דארף איך דאך שוין וויסן פארוואס די חכמים האלטן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, ורבנן, פארוואס האלטן זיי מ'קען יא שרייבן לכאורה א גט אויף א בעל חי? אי כתב אויב וואלט געשטאנען וכתב לה כריתות בספר, שרייב א איבערהאקאכץ אין א ספר, ביסטו גערעכט, איז כדקאמרת, קען מען נישט לייגן אויף א בעל חי אדער אויף א עסן, השתא דכתיב ספר וכתב לה ספר, נישט וכתב לה כריתות בספר, וכתב לה ספר, איז שרייב איר אפ א נוסח דברים, א ספירת דברים בעלמא הוא דאתא, שרייב אפ א סיפור דברים וואס וואס זאגט א זאך וואס פארציילט אז ענק צוויי צוטיילן זיך, ווי שרייב עס? ווי דו ווילסט, ווי אימער, כתב לה מכל מקום, וכתב לה שרייב איר ווי דו ווילסט נאר, א ספר כריתות, א סיפור דברים. נו דעמאלטס אויב אזוי, איך האב געמיינט ביז יעצט אז ספר מיינט א קלף, דארף די תורה שרייבן וכתב לה מכל מקום, אבער אז דו זאגסט מיך ספר מיינט זאגט א סיפור דברים, איז ווען ורבנן אז אז נו דארף איך שוין נישט האבן וכתב אויך נישט, האי וכתב מאי דרשי בה, איך האב דאך שוין נישט די ווארט ספר, ספר מיינט דאך נישט קלף. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פארשטייסט וואס די גמרא פרעגט? גמרא ההוא מיבעי ליה בכתיבה מתגרשת ואינה מתגרשת בכתב. עס דארף שטיין וכתב לה, איז גערעכט. יעצט דארף איך נישט קיין פסוק צו זאגן אז מען קען שרייבן אויף א בעל חי. פארוואס נישט? מען קען שרייבן אויף וואס אימער. נאר וכתב לה, עס דארף זיין א געשריבענע זאך. בכתיבה מתגרשת ואינה מתגרשת בכסף. וואס וואלט איך געקענט מיינען אז מען קען גט'ן מיט געלט? סלקא דעתך אמינא הואיל ואיתקש יציאה להויה, א גט איז צוגעגליכן צו א חתונה. יציאה איז ארויס, א גט, הויה, שטייט דאך ויצאה מביתו והלכה והיתה לאיש אחר. וואלט איך געקענט זאגן מה הויה, פונקט ווי צו ווערן חתונה געהאט איז בכסף, אף יציאה בכסף, קא משמע לן וכתב לה, ס'דארף זיין א געשריבענע זאך. ורבי יוסי הגלילי וואס ער דארף דאך יא די וכתב לה אז ס'דארף זיין וכתב לה. כ'הער נישט. ער דארף דאך יא האבן וכתב לה מכל מקום, ווייל ער נוצט דאך בספר צו זאגן א געוויסע סארט מיעוט. נו וואס איז ווי וועסטו וויסן די סברה האי סברה מנא ליה אז מ'קען נישט מגרש זיין מיט געלט? מספר כריתות נפקא ליה, ער לערנט עס ארויס פון די ווארט כריתות וואס שטייט נעבן ספר. ספר כורתה, א ספר צושניידט, זי ווערט אויס, זי קען אוועקגיין פון די מאן, ואין דבר אחר כורתה. ואידך, וואס וועלן די חכמים דרש'נען פון די סמיכות פון די ווארט כריתות צו ספר, ההוא מיבעי ליה אז ס'דארף זיין א גט א דבר הכורת בינו לבינה. א מאן קען זיך נישט אויסנעמען. א קידושין קען מען מאכן מיט א תנאי, א גירושין קען מען נישט מאכן מיט א תנאי. איך גט דיך, נאר א גאנץ לעבן גייסטו נישט עסן קיין טרויבן. סאו קומט אויס אז ס'דא א וועג וויאזוי אונז האבן זיך נאכנישט אפגע. איך האב נאך א בעלות אויף דיר נאכן גט, ווייל כדתניא הרי זה גיטך אדער על מנת שלא תשתי יין, זאלסט נישט טרינקען קיין וויין ועל מנת שלא תלכי לבית אביך לעולם. אין זה כריתות. ווייל ס'קומט אויס איך בין נאך ווייטער צוגעבינדן צו דיר א גאנץ לעבן, וועגן מיר קענסטו נישט טרינקען קיין וויין, וועגן מיר קענסטו נישט אהיים גיין, איז די גט בטל. אויב זאגט ער עס כל שלושים יום איז יא כריתות, פארוואס? ווייל נאך שלושים יום טיילן מיר זיך אפ. על כל פנים דאס נוצן די חכמים פון די סמיכות, ואידך ווי רבי יוסי הגלילי וואס ער נוצט שוין כריתות ספר כריתות צו זאגן אז מען קען נישט גט'ן מיט קיין געלט, ווי העט ער וויסן? מכרת כריתות נפקא, וואלט געקענט שטיין וכתב לו ספר כרת, וכתב לו ספר כריתות. נו ואידך וואס זאלן די חכמים די כריתות? כרת כריתות לא דרשי. ברוך השם האבן פארשטיי מיר שוין אביסל די גאנצע סוגיא וואס זעמיר אריינגעפארן דא, צו מ'קען נוצן א בעל חי פאר א וואנט פון א סוכה. ר' מאיר זאגט אז ס'איז א פראבלעם, אדער ווייל ס'וועט שטארבן אדער ס'וועט אנטלויפן, אדער ווי מ'האט היינט געלערנט, א זאך וואס שטייט פון לופט איז נישט קיין מחיצה אדער א מחיצה וואס א מענטש האט נישט געבויט. מ'הייבט אן א פרישע משנה יעדער איינער קען פרובירן מיטצוהאלטן. האסט מיטגעהאלטן די גמרא? זאגט די הייליגע משנה, העושה סוכתו בין האילנות, ער מאכט עס צווישן ביימער, האט איינגעפלאנצט אזא שי צוויי שורות ביימער, איך ווייס א חית ביימער, עס קומט אויס אז די ווענט, די ביימער זענען די ווענט, די שטאמען פון די ביימער והאילנות דפנות לה, איז כשרה איז די סוכה א כשר'ע סוכה. איז אמר רב אחא בר יעקב כל מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה א מחיצה וואס אויב די ווינט בלאזט גייט עס אהין און אהער אינה מחיצה איז נישט קיין מחיצה. נו פרעגט די גמרא תנן אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה העושה סוכתו בין האילנות והאילנות דפנות לה כשרה ביימער ווען די ווינט בלאזט שאקלען זיך אהין און אהער והא קאזיל ער גייט דאך ואתי און ער קומט צוריק די ווענט שאקלען זיך און מיט דעם אלעם זעסטו דאך בפירוש אז מען קען יא נוצן בוימער פאר א סוכה פאר מחיצה הכא במאי עסקינן ענטפערט די גמרא ניין מ'רעדט דא פון אלטע דיקע פעסטע ביימער בקשין איז דאס רוקט זיך נישט די ווינט בלאזט רוקט זיך נאר די אויבן אבער נישט די אונטן פרעגט אבער די גמרא והאיכא נופו אבער די צווייגעלעך בלאזן זיך און אסאך מאל נוצט ער דאך אויך זאגט רש"י שהולך ובא פעמים שאף הנוף מן הדופן ער נוצט דאך אסאך מאל אויך די צווייגעלעך ענטפערט די גמרא דעביד ליה בהוצא ודפנא. עורק הנוף זאגט רש"י כמין מחיצה, ס'רעדט זיך טאקע אויף א פאל וואס ער האט איינגעפלאכטן די צווייגן אזוי פעסט געמאכט אז עס זאל זיך נישט שאקלען ווען די ווינט בלאזט. דעם נו אויב אזוי פרעגט די גמרא מאי למימרא, נו וואס איז די חידוש פון די משנה? כ'האב געמיינט ביז יעצט אז די חידוש פון די משנה איז אז מ'קען נוצן ביימער פאר א וואנט פאר א סוכה ווייל אפילו עס שאקלט זיך אבער עס שאקלט זיך נישט. זאגט די גמרא די חידוש איז מהו דתימא איך וואלט געקענט מיינען נקטום מאך א גזירה דילמא אתי לאשתמושי באילן אויב דו נוצט די ביימער פאר א וואנט פון די סוכה אפשר וועסטו קומען ארויפלייגן זאכן אויפן בוים איז דאס דאך א פראבלעם יום טוב קא משמע לן קומט די משנה אז ניין איך דארף נישט מורא האבן מאך נישט קיין גזירה. שוין. איז נאכאמאל רב אחא בר יעקב זאגט יואל אז וואס? א וואנט וואס שאקלט זיך דורך די ווינט איז נישט קיין מחיצה. פרעגט די גמרא תא שמע, קוק א ראיה פון א ברייתא, היה שם, ביי די הלכה פון פסי ביראות, מען וויל ארום נעמען א באר אז מען זאל קענען אנטרינקען די בהמות שבת, ווייל די באר איז דאך א גריב, א רשות היחיד, ווי דו קענסט ארויס נעמען וואסער, און איך קען נישט בויען קיין גאנצע ווענט ארום, מעג מען מאכן אזעלכע דערמידן ביי אלע זאכן. און וואס טוט זיך אז ס'איז צופעליג אויף איין זייט דא א בוים? איך האב דריי פסי ביראות בוי איך אויף, שייע, ביי דריי עקן מאך איך דערמידן, און איינס שטייט שוין סיי ווי סיי א בוים, אילן או גדר או מחיצה או קנה נידון קען מען דאס רעכענען משום דימוד, דימוד פאר צוויי. ווי זעה איך פון דא אז די ברייתא כשר'ט א בוים פאר א מחיצה? נו, וואס זאגט רב אחא בר יעקב אז מ'קען ס'שאקלט זיך דאך. התם נמי משום דעביד ליה משום דעביד ליה בהוצא ודפנא. ס'מוז טאקע זיין אויף א פאל אז. קשיא איז פון וואס? פון די בוים אדער פון מחיצת הקנים? אה. או מחיצת הקנים, וואס איז מחיצת הקנים? ס'וואקסט בעמבו, ס'וואקסט, ס'וואקסט אויף א רייע אויסגעשירט ווי א ווי א מחיצה. נו, ער בייגט זיך דערפון ביים ווינט? ניין. אז ער האט אים געפלאכטן אויף א פאל, ער זאל טאקע בלייבן שטיין. נאך א קשיא תא שמע, אילן המיסך על הארץ, האסט א בוים? מיט זייער גרויסע צווייגן, ממש די צווייגן קומען אראפ ממש ווי א סוכה, מיסך על הארץ, ער בייגט זיך איבער אזוי אויף אראפ. איז אם אין נופו גבוה מן הארץ ג' טפחים, אויב די צווייגן קומען אן ביז די ערד, עס איז נישט דא קיין דריי טפחים פון דער ערד, איז מטלטלין תחתיו, קען מען טראגן אונטער דעם, איך קוק עס אן ווי א געהעריגע רשות היחיד, און איך זאג לבוד. פרעגט די גמרא אמאי הא קאזיל ואתי, די מחיצה שאקלט זיך די צווייגן, וויאזוי קענסטו עס נוצן פאר א מחיצה? ענטפערט די גמרא איז מן דעביד ליה בהוצא ודפנא, דאס איז מורא'דיג מחזק געווען מיט צווייגעלעך און מיט בלעטעלעך, נו הכא אויב אזוי, אויב רעדט זיך אז ס'איז א געהעריגע מחיצה, דעמאלטס איז דאך דעמאלטס, זאגט רש"י, אי הכי דעשויה בידים היא, אונטן, רש"י, וראוי לדור תחתיה, מ'קען געהעריג וואוינען אונטער דעם, ולשמור שדה. עשאה וכיון דמוקף לדירה הוא לטלטל בכולה יטלטל בו כל כמה שהוא גדול אלמה אמר רב הונא אין מטלטלין בו זאגט די גמרא אלמה אמר רב הונא בריה דרב יהושע אין מטלטלין בו מ'קען נישט מטלטל אלא בית סאתים לאמיר גיין ווייטער רש"י אלא בית סאתים אלא אם כן רש"י כ"ה אלא אם כן אינו אינו הוי אלא כשיעור בית סאתים כחצר המשכן. מעגסט נאר טראגן, שטייט דארט רב הונא מעגסט נאר טראגן אזוי גרויס ווי די חצר המשכן איז געווען ששיעור זה נתנו חכמים לכל היקף שאינו לדירה. אז דו נעמסט ארום א גרויסע גרויסע פלאץ און וואס איז נישט מוקף לדירה, ס'איז נאר מוקף לאמיר זאגן פאר א פארק, פאר זיך אויסבלאזן, ואם גדול הוא מכאן הוי כרמלית, ואין מטלטלין בו אלא בתוך ד' אמות של אדם. אבער אז דו זעצט איין די בוים וואס איז מיסך על הארץ, אז מ'האט עס געהעריג געבויט מיט די הענט והוי והאי כיון דבידים הוקף ולדירה אפילו יותר מבית סאתים לטלטל בו. זאגט די גמרא זייער פיין אפילו איך האב עס טאקע געמאכט מיט בידיים, אבער ענטפערט די גמרא משום דהוי דירה שתשמישה לאויר. איך האב געמאכט די דירה נישט לתוכה, כ'האב עס געמאכט לתוך אויר פון אינדרויסן. זאגט רש"י אין עשויה דירה זו אלא לצורך אויר שחוצה לה לשמור השדות ואינה חשובה דירה להתיר היקף גדול ווייל וכל דירה שתשמישה לאויר אין מטלטלין בה אלא סאתים וואלסט עס ווען געמאכט די מחיצה פאר לתוכו וואלסט טאקע געמעגט מטלטל זיין מער ווי בית סאתים אבער דא וויבאלד האסט עס נאר געמאכט כדי ארומצונעמען די גרויסע פארק די גרויסע גארטען. על כל פנים רב אחא בר יעקב פארענטפערט זיך א גאנצע צייט און אזוי בלייבט ער טאקע מיט די הלכה מחיצה וואס ס'שאקלט זיך איז נישט קיין מחיצה. תא שמע נאך איין קשיא מיר האבן אויף אים אם שבת א מענטש איז קונה שביתת שבת בתל אויף א בערגל שהוא גבוה י' טפחים אבער די שטח די גאנצע בערגל והוא מד' אמות עד בית סאתים, אדער לאמיר זאגן ער איז קונה שביתת שבת וכן בנקע, אין א אין א גריב אין א שטיין, נאטירליכע נקע שהוא עמוק עשרה ס'איז טיף צען טפחים, והוא מד' אמות עד בית סאתים, אדער וכן קמה קצורה, דו האסט קונה שביתה געווען ביי א פלאץ וואס איז קמה אפגעשניטענע קמה ושבולת, און דו האסט תבואה וואס איז נאך נישט אפגעשניטען, ארום און ארום מקיפות אותו. אויך די די שבולת איז צען טפחים, די שטייעדיגע תבואה איז צען טפחים, און ס'איז מד' אמות עד בית סאתים, מהלך את כולה וחוצה לה אלפיים אמה. איך זאג די גאנצע די גאנצע שטח ווערט אנגערופן קוק איך אן ווי א ווי א ווי א בית ווי א ד' אמות, און פלאס. דו באקומסט נאך אינדרויסן אלפיים אמה. אף על גב דקאזיל ואתי, פרעגט די גמרא. וואס שאקלט זיך? די שיבולת שאקלט זיך. התם נמי דעביד ליה בהוצא ודפנא. אזוי פסק'נט מען למעשה טאקע ווי רב אחא, א מחיצה וואס שאקלט זיך איז ניט קיין מחיצה. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. נעכטן איז דא געווען א סיום הש"ס, א בחור, צובראכענע בחור, איינער אליינס אין די וועלט, האט נישט, האט גארנישט האט ער, צופאלענע משפחה, זיך געכאפט צום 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 גמרא, לערנט אביסעלע גמרא יעדן טאג משניות, זוכה געווען צו ענדיגן ש"ס, א מורא'דיגע מורא'דיגע. לימוד, ס'ווייזט ווי מען קען ראטעווען אידישע קינדער אז מען איז זיי מודיע דעם דרך הלימוד, מען ברענגט אריין אין זיי די דרך הלימוד. דא מענטשן וואס טראכט אקעי פיין ער וואלט סייווי געלערנט, ער וואלט אהער געלערנט, ער וואלט אהין געלערנט, נאכדעם דא געסטו א קוק אויף א מענטש, דו זעסט ווי די דרך הלימוד האט אים געראטעוועט. א עלנדער בחור, ביסט דא געווען? נישט געזען. און אזוי, אזוי מרוגש זאגט מען אין ארץ ישראל. זעט זעט א בחור אליינס, אליינס, כ'קען נישט רעדן קיין פרטים, אליינס, אליינס, אליינס. וויפיל עטס ווייסט, ווייסט עטס נאר האלב פון די מעשה. אליינס. אלע תירוצים צו זאגן. קיצור, ער קומט ארויף אויבן בית דין של מעלה וואלט ער געקענט זאגן. כ'האב נישט געהאט קיין הויז, כ'האב נישט געהאט ווער זאל פארזארגן פאר מיך, כ'האב גארנישט געהאט. וואלט זיך געקענט אפשר פארענטפערן. נעמט די גמרא, לערנט גמרא. בלייבט איבער אויף אונז אז אונז דארף מען דאס אריינברענגען אין אידישע קינדער. און דאס וואס דו טוסט, וואס דו ארבעטסט ביטער שווער יעצט מיטן פלעי, דאס איז איין שטיק הפצה. איין שטיק הפצה. דאס וועט מען קוקן, דאס וועט מען איבערקוקן, דאס וועט מען איבערקוקן. סאטמארער רבי שרייבט אין ויואל משה, עטס האט זיך מוסר נפש געווען, ווער ס'ווייסט די היסטאריע פון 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 דעם ספר ווי אזוי ער האט עס געשריבן, איז קראנק געווארן פון שרייבן דעם ספר. וועל איך קענען פועל'ן ביי איין איד, וועל איך קענען פועל'ן ביי איין איד ער זאל טראכטן, ער זאל נישט טראכטן פאר איין רגע אז די גאנצע זאך, די גאנצע מדינה איז עפעס א אתחלתא דגאולה, איז שוין כדאי ארויסצוגעבן דעם ספר, האט זיך מוסר נפש געווען פאר דעם, האט אריינגעלייגט מער ווי מער ווי די די וואך נעכט וואס מען דארף אויפשטעלן א פלעי, ווייסט איך מיין? אוועקגעגעבן זיין גאנצע לעבן, ממש געווען גרייט, מען האט אים געסטראשעט מיטן הרג'נען, ער גייט ארויסגעבן א ספר, איין איד גייט ער ראטעווען פון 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 א מחשבה, פון א מחשבה פון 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 כפירה. איז יעדער איינער וואס האט א חלק אין אין הפצה. ס'דא מענטשן דו גייסט צו זייער טיר מיט א ספר, וועט נעמען א ספר. ס'דא מענטשן דו גייסט צו זייער טיר מיט א סידי, נאך דא מענטשן, בפרט ביי פרויען, מחזק זיין אנשי שלומינו די פרויען, אפילו נישט גיין אויף טירן, ווייטער בין איך, איך קריך אלץ צוריק צו די זעלבע משל פון הפצה, נישט נישט גיין אויף טירן, נישט די פאני וועג, סתם פארציילן פאר די משפחה און פאר די פאר די חבר'טעס, איך האב א שיינע פלעי דיך צו ווייזן וואס מיין טאכטער האט גע האט גע. וועסט הנאה האבן, גייט אמאל אין א פלאץ מען טרעפט מענטשן, וועסט הנאה האבן פון דעם פלעי. א פלעי? וואס איז א חילוק בעלז האט עס געמאכט, ברסלב האט עס געמאכט, סאטמאר האט עס געמאכט, א פלעי, א שפיל, אין ארץ ישראל מאכט מען דאס ביי די ביי די מיידלעך? דא יעדע בית בית ס'איז א חלק פון א סקול, יעדע בית חינוך לבנ. וואס? מען מאכט ביי די מיידלעך א שפיל? אבער ווייסט מען כאפט עס אפ און מען פארשפרייט עס. איינער פון די אינגעלייט זאגן מיר ער גייט אין א קאנטרי מיט מיט א dvd און ער גייט צו א משפחה און די משפחה פרעגט אים היתכן מען גייט ארום מיט DVDs? כ'האב מיך געפרייט, כ'האב מיך געפרייט צו הערן באמת אז ס'איז דא משפחות וואס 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 ווילן נישט קיין DVDs, א שיינע זאך צו זען אז תשפ"א איז דא משפחות, איך האב אויך נישט קיין DVD אינדערהיים, ביי אונז קוקט מען אויך נישט קיין DVDs, אבער פארוואס איך גיי ארום מיט DVDs? פיין, איך פריי מיך, זייער פיין, ביי דיר אינדערהיים נעם עס נישט אריין, איך נעם נישט אריין קיין צייטונגען ביי מיר אינדערהיים אויך נישט, אבער דו פרעגסט פארוואס מען פארקויפט צייטונגען? וואס קוקן מענטשן? ווי ליגן מענטשן? וואס קוקן מענטשן? ס'דא זאכן וואס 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 איך קען נישט טון. איך קען נישט ארויפלייגן אויפן וועבסייט, איך קען נישט ארויפלייגן אנליין קען איך נישט ארויפלייגן זאכן פון מיידלעך. ווייס איך אויך נישט פארוואס איך קען נישט, אבער איך קען עס נישט טון. ווער גייט ארויף אנליין? וואס קוקסטו אנליין? דו ווייסט ווי מענטשן ליגן? דו ווייסט ווי מענטשן פאלן? דו ווייסט וואס מענטשן טוען? וויפיל מאל האב איך שוין געטראכט, איך גיי יא ארויפלייגן, איך גיי ארויפלייגן, איך גיי ארויפלייגן שיעורים פון טיטשערס. אזוי, איך מיין זיך נאר, א פרוי רעדט, א פרוי זאגט, א פרוי זינגט, א פרוי טאנצט, און פלוצלינג וואס? שטעלט אוועק אזא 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 שיינע זאך פון רעדן פונעם אייבערשטן, דאס קען איך נישט טון, איך טאר עס נישט טון. אבער אז איך גיי מיד ליד פאר א פרוי און איך געב איר א די, ווייסט נישט וואס מען פארשפרייט DVDs, דו ווייסט וואס מענטשן קוקן? ווייסט ווי מענטשן ליגן היינט? איך פריי מיך, איך קוק אויך נישט, ביי מיר אינדערהיים איז איז גארנישט דא, די איינציגע זאך וואס קומט אריין ביי מיר אינדערהיים איז א קליינע טעלעפאן, א רעקארדער, דאס האב איך. אויך א מייק. איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיין קעמרע, איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיין קעמרע. איך האב נישט קיין קעמרע. וויפיל שטיבער האבן נישט קיין פיקטשער מאכער? דו האסט קיין, ענק אינדערהיים האסט א קעמרע? ווער האט נישט קיין קעמרע? דו האסט נישט קיין קעמרע אינדערהיים? דיין ווייב האט נישט קיין קעמרע? זיצט א גאנצן טאג מ'קוקט פיקטשערס? נישט קיין קעמרע. נישט איך באצווינג נישט, איך באצווינג נישט. גיי נישט אריין יעצט באצווינגען, איך באצווינג נישט. צוזאמען. פארקערט, מיין טאכטער האט געמאכט אזא רעש, אלע יארן, אלע מיידלעך האבן א קעמרע, א קעמרע, און שוין, האט מיך שוין אנגעפאנגען צו ברעכן, מיין ווייב זאגט מיר, קויף איר א קעמרע, קויף איר א קעמרע, קויף. אקעי, קויף איר א קעמרע. קויף איר א קעמרע, באלד וועסטו זען וואס איז געשען, קויף איר א קעמרע. שוין, מיט א קעמרע, מען שפילט זיך מיט דעם א גאנצע טאג, און די מאמע דארף העלפ. האט זיך צעבראכן, זאגט מיין ווייב, איך קויף שוין אויך נישט נאך איינס. אבער פארשפרייטן פאר מענטשן וואס וואס יעדע, נישט יעדע, הונדערטער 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 משפחות זעצן זיך אוועק, פרויען אינדערהיים מיט מיידלעך און מען קוקט א פלעי, מען קוקט שפילן, הלוואי זאל מען קוקן שפילן, הלוואי זאל מען קוקן א קליינע DVD פלעיער אזוי ווי א ספר זעט עס אויס, עפנט עס אויף, זעצט זיך אוועק ביי אפאר, מען וואטשט הייסט עס, מען וואטשט, געהערט אסאך שיעורים? ווי זאגט מען עס אין ארץ ישראל מען וואטשט? ווי זאגט מען עס אברהם אין ארץ ישראל? ניין מען וויל זאגן פאר איינעם קום קוקן, קום, מען גייט היינט וואטשן. ווי זאגט מען עס? הלוואי, הלוואי, הלוואי זאל נישט זיין קיין קיין די אלע זאכן, אבער זאלסט וויסן האסט א גרויסע חלק אין הפצה. מיך מיר, אויך די פאר פרויען וואס קומען בשעת'ן קוקן דעם שפיל איז אויך א, זאל מען קענען, גייט מיד ליד. מוהרא"ש'ס אויסטרעף איז געווען, ס'דא צוויי וועגן וואס דו קענסט אריינגיין אין די וועלט, ס'דא דורך א פומבי, א רעש, און נאכדעם איז דא, קיינער ווייסט נישט. כ'האב אסאך צייט. טיר צו טיר. מוהרא"ש האט אויסגעפיגערט אז דאס איז א שטערקערע וועג. די אנדערע ווילן עס נישט לערנען. דאס איז א שטערקערע וועג. דו דארפסט נאך גלייבן, ארי. גלייבסט עס נישט. און מ'גייט מאכן א מצב. מ'גייט ארומפארן מיט א טראק. קענסט אויפרעגן מענטשן, קענסט מאכן מענטשן זאלן חתמ'נען צעטלעך קעגן דיר, קענסט מאכן זאל זיך צוזאמנעמען און מ'גייט האלטן דרשות קעגן די בחורים. אויך דו קענסט גיין מיד ליד, איך האב איך גיי משפחה צו משפחה, נעמט זיך נישט צוזאם קיינער גארנישט, שטילערהייט, נישטא קיין מצב, אונז האמיר די זאך, אונז זעמיר גרויס, אונז זעמיר נישטא קיין אונז, ס'איז אלס נאר צו ברענגען מענטשן צום אייבערשטן. ס'איז געווען נעכטן קומט אריין א איד וואס איז געווען א איד פון לעיקוואוד, ער קומט זאגן שכוח האלט מיט די שיעורים, זאגט ער איז א משגיח אין א ישיבה, איז א מגיד שיעור אין א ישיבה. נו, מיט די אלע דרשות נעמט ער און ער רעדט צו די בחורים, נאר נישט אינעם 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 פארעם פון ברסלב זאגט ער מיר. איך נעם דאס די די אלע דרשות ווערט איבערגעזאגט פאר בחורים, פאר צענדליגע בחורים. באלד טרעפסטו א בחור און א גייסט ארויס אין א רעסטוראנט עסן און טרעפסט איינעם און הייבט אים אן קאנווינסן אז ברסלב איז די ריכטיגע זאך. און ער זאגט זיך וואס דארף מען ברסלב איך זאג אויך משניות. מיין מגיד שיעור איז בכלל נישט ברסלב. ער זאגט מיר רעדן צום אייבערשטן, איך רעד אויך צום אייבערשטן, און דו הייבט אן קאכן, ווייס נישט, דארף יא זיין ברסלב נישט ברסלב. די מטרה איז זיין ברסלב, וואס איז די מטרה? וואס איז די מטרה? שי, וואס איז די מטרה? וואס איז די מטרה? אז יעדער מענטש זאל קומען צום, דאס דארף זיין די מטרה. אויב נישט איז א פראבלעם. דאס איז די מטרה, יעדער מענטש זאל צוריק קומען צום אייבערשטן. זאג איך אים, וואס גייט דיך אן? דארפסט נישט פארציילן פאר קיינעם אז דו הערסט די דרשות. אזוי זאגט צענדליגע מגיד שיעורים, מנהלים. פרינציפעלס, טיטשערס, מלמדים, ווי דו גייסט, ווי דו שטייסט, אלע הערן אויס דעם רבינ'ס ווערטער, אלע הערן אויס דעם רבינ'ס ווערטער. גרויסע זכות די אלע וואס העלפן ארויס דעם מוסד, יעדע זאך וואס מען טוט אבער, מען שטעלט אוועק אזא זאך און מען גייט עס, מען גייט עס נאך קענען פארפלייצן און פארשפרייטן. אייבערשטער העלפן מיר קענען צוריק ברענגען אלע אידן צום אייבערשטן. אוי להתוודע אוי להתגלות כי הוא מלך על כל הארץ. און מנשה דו וועסט יעצט גיין זוכן א שול אין בארא פארק? מנשה פרייט זיך, דארף נישט אהיים מופן. כ'האב אים געשטעלט יעצט א גבאי, זאל זיין א גבאי אין בארא פארק. דארף גיין זוכן א שול. פרוביר טאקע אויסצודינגען דעם שול, טאקע מ'קען דאך דינגען דעם שול. פרובירן? עס גייט נאך אן מיט דעם? מען פארקויפט די בנין אין בארא פארק. דארף מען גיין, אדער קען מען גיין דינגען דעם שול, אדער קען מען גיין זוכן א צווייטן שול. וואס? מ'מוז פארלערנען יעדן טאג דעם דף. יא מנשה. כ'הער נישט. אה. הא? כ'הער נישט. וואס זאל איך זאגן? די ווארט פון דיין זיידן? היינט די הייליגע בעלזער רב'ס יארצייט, ער איז א אייניקל פון פון בעלזער רב'ס גבאי, ר' שלום. האט אים די זיידע געזאגט אז בעלזער רב פלעגט זאגן מוצאי שבת א גוטע וואך, אים גריסן א גוטע וואך, א גוטע וואך איז א בלאט גמרא. א גוטע וואך, א גוטע וואך איז א בלאט גמרא. זיין זיידע האט איבערגעבעטן, געוואלט איבערבעטן, סאטמאר רב, ווער נישט. ער האט געהערט די נאמען פון זיין זיידע, ר' שלום. א גוטע וואך איז א בלאט גמרא. קען מ'קען זיך נישט פארשטעלן וואס גמרא איז פאר א מענטש. הערסט שמעון? אבער פון די אנדערע זייט דארף מען האבן אויכעט כח המצמצם. יעצט איך גיי איך לערן א גאנצע טאג, 24 שעה. ניין. דארפסט גיין עסן, דארפסט גיין שלאפן, דארפסט גיין פארברענגען. אבער זע אריינצושטופן אביסעלע גמרא. זע אריינצושטופן אביסל גמרא אין דיין טאג. לערנסט גמרא? וואס לערנסטו? וואס איז די מסכתא? איך רעד צו דעם יונגל. הא? ברכות? זייער פיין. איך פריי מיך זייער שטארק צו האבן די צוויי חשוב'ע געסט פאר שבת. קענסט די צוויי געסט? זיי געבן שלום מיט זיך משה. וואס צוויי געסט? דריי געסט. משה איז אויך דא. איך בין צו שטאט. כ'האף כ'האף צו האבן מנין אין ירושלים די וואך. ס'איז אנגעקומען די בריוו פאריגע וואך פאר שלש סעודות. די וואך די וואך האב איך נאכנישט געשיקט, מ'קען נאך שיקן? יואלי, אדער שוין שבת דארט? מ'קען נאך שיקן? כ'גיי שרייבן א בריוו פאר זיי. אוי להתוודע.